kekatamung Kapampangan, makayaliwa ya ing debosyon tamu king Nuan a Birhen. Imbes na itamu ing dadalo king Birhen, ya ing magbisita kekatamu. Ing ima, pupuntalan na la ring anak na, e mu ing kukumusta na la, nune pa man ban pakit lingap karing anak na. Aliwa mu ya ing dadalo, abe ne pa ing anak na, ing Ginu. Kawangis ning pamanabung da king kasalan king Cana, lalapit na katamu ning Nuan a Birhen kang Jesus a anak na. Ngana namang sasabi kekatamu, daptan yu ing sablang sabian na kekayu.